Dawqcawq puq ma, iqnan nganyaf dawqcar tiqbymr carlar ma. Dawqcar heubymr nar, Smrmir ov nae laer aer-eu dawqcar mae. Carnya nar khawfni aqdui tiqkawv lof carlar kar-eu. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq. Smrmir ov nae ngar tsuif gui Kali nar, aqkaqzaq kharjawr-eu maernmr taef ma. Tsawrjawr nyir ngae, yaghawq yaghae ir nya. Aqjeq tiqzanq lawr mrmawf daefluf jawrluf te. Zanrkhof yawoer mrmyawf boeqsoeq smr pyaq. Zmqzmq-aer Miqyaer-anr maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrcif dzoeq pir-awr khoerngae maqtaqler nar, Yeqsur-anr mawr yoerle shif nae mrmuiq nya. Hawdmq daeqgaq-anr ngar ghaq tanq caevluf ngae, aqkaqzaq kharjawr-eu ngoerngoer shaq nga. Ngar ir-awr nae jaqmaeq jaqshawq ir ma. Manqpaq ir dzeur nar, narkhanq paeq zajav ya taef-a. Zanrkhof yawoer mrmyawf boeqsoeq smr pyaq. Zmqzmq-aer Miqyaer maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrkhof yawoer-anr nawr byaeq ya-eu lawnmr, kakhof-eu jeq-anr zani guiqlanq sharluf ma. Zanrkhof yawoer mrmyawf boeqsoeq smr pyaq. Zmqzmq-aer Miqyaer maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrkhof yawoer-anr nawr byaeq ya-eu lawnmr, kakhof-eu jeq-anr zani guiqlanq sharluf ma. Kakhof-eu jeq-anr zani noeqtmq mya iqnan, Yeqsur-anr mawr yoerle shif nae mrmuiq nya. Sardawq khawqnymr aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf. Aqmeq. Teumirnae, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma arlawr. Heugar jawr-eu deuq khawf muiq-a. Gar Facebook pawnae, YouTube pawnae hawluf-eu deuq khawf muiq-a arlawr. Haeq iqnan tiqkawv lof-aer nymrkhanq-eu gardzaq-eu garkawv ja sawr mawf nya. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv-anr dawqpaeq taq-awr nae, arlawq, maqsiq, nawq-euq gardzaq garkawv, nawq-euq nymrkhanq, nawq-eu paeqzaq, nawq-eu paeqzaq, gardzaq garkawv tiqjawr-ir maqjav haw-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher. Irkanr paw jawr-eu deuq jir tiqghaq-iq maqbafdir paq arlawq. Teumirnae, yawqpaeqzaq navluf, nymrjir yawqjir navluf, nymrkhanq yawqkhanq navluf, gardzaq garkawv jav gar yamawr mae arlawq. Hae Miqyaer zmq-eu Aqbyaqhaq paeqzaq khawf, gardzaq garkawv jav-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Iqnan ja sawr ma. Aqjeq mirnae gardzaq garkawv dovlar-eu la? Nymrjir lafkhoer, nymrkhanq lafkhoer aqjeq mirnae gardzaq garkawv myaq-eu la? Aqjox ghae-anr nae gardzaq garkawv maqbi myaq ni, tiqpawf-iq maqbi dovlar ni lar nmr-aq, khardaef khoerkeuvni-aq, maqkhmq jir nya-eu jeq-a. Aerkhawf, teunav nav-aer maqbi myaq ni, teunav nav-aer maqya shaq ni, aqjox ghae-anr nae aqdui ha-euq nymrkhanq-eu lafkhoer, aqdui ha-euq nymrjir-euq lafkhoer, gardzaq garkawv bi cuiv-ir-awr nae maqbi myaq nya-eu jeq la laer tiqkawv lof-aer ja sawr ma arlawq. Maqur ir-eu siq khoer, Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu deuq aernar, uqduq tanqnymr ler-awr nae guiqlanq shar-eu, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq aermawf nga. Nar, aqdui-euq Miqyaer-euq povka aernar, yawdaef daef-ir gar, sanqbof dzaw-ir gar, gar mr-ir gar, kadzaq kadawr-ir gar, jeqgaq jeqka mr-ir gar, Miqyaer guiqlanq bi keuv taef-a laer aermawf-eu mae arlawq. De haeq heu Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv dovlar-euq heu-aq, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 16 lafkhoer anr-a arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof teu-aq, haeq arlawq, deuvma 50 deuv-anr nae yawbae pav, mqbae mir baebae garkawv, tsawrhaqzaq coq-ir garkawv, mirtsaq-anr ircuf danqpymq-eu garkawv hawr-eu, Baqburloq nymr gorma tsov-euq garkawv-aq, nar, 12-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhaq tsawrma oeq ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq-euq garkawv, Irtsav-euq garkawv, Yaqkov-euq garkawv hawr-eu Yorsaev-euq garkawv, nymq-mr aqduimaf Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr jawrluf le siq arlawq. Morseq nae bof-awr arlawq. Haeq, Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr aerkeuv ngae tiqjawr, deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq mae. Deuvma 13 lafkhoer-aq, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-awr, deuvma 14 lafkhoer-aq, Aqbyaqhaq Lortav-anr bibuq-ir mae, guirdeuv dovkhof laf-ir-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 lafkhoer-aq, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq mae arlawq. Dawqma sarjax aernar, dawq bif-awr nae arlawq, heulof mr ma, heulof bipyeuf ma, heulof bi janr ma laer kamq gar aer nga, sarkir kamq gar, dawqma sarjax dzaq gar, lafma saeqteuf teuf-eu gar arlawq, lafma daeq gar lavtsaf tsaf-awr nae, สัญญาตามนี้นะ aqjox janr nga aernar, Miqyaer jeqzaq mawrner cifmyaef yawr khaqkhoeq hawr khaqguq sanrlaf-awr, jeqzaq khoer nyiq pav deuv pav-awr nae, Miqyaer miqdzaq-eu tsawqbymr arlawq, miqdzaq dov, miqlmr hawr-eu uqkhoeq laer oe-aq, khoer aqjeq aermawf laf aernar, Miqyaer oe-awr nae, Aqbyaqhaq-or, nawr maqmr byan nya. Ngar nawq-eu gharduq mrbyan ma. Nawr laeq-ir nar, ngar shirdan ma laer khawf par aermawf nga. Haeq khoer baqda mirnae, Aqbyaqhaq maqmr byan nya-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav yakamr shir le-euq mae de. Teumirnae, haeq heu deuv nga laer mar-iq, ardanqbae sanqbof deuvma 16 nga laer mar-iq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv, Aqbyaqhaq-euq miqzaq aqjeq laer kur-a laer, Saqlaer laer kur-eu khoer Saqlar laer myanrpar naeq mae. Aqkar pov hawma arlawq. Aqdir aernar, Aqbyaqhaq-euq tsawrmyanr khawf heu ngae keuvni-aq, Aqbyaqhaq laer maqngeur-a siq, Aqbyaq laer taef-a siq. Aerlawq hawrkhawf ni aqduimaf Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq laer taef-aer kur-eu mirnae yawawq-eu gharduq teulof geuf ma arlawq. Teumirnae, heujawr-eu garkawv-aq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw sher. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv. Aqjeq garkawv-a laer? De teumirnae, nawq-euq nymrjir gardzaq garkawv jav-euq nar, aqbur deuq-or, nawq-eu paeqzaq taef maqngeur aqbur de. Aqli deuq-or, nawq-eu paeqzaq gardzaq garkawv jav nar nawq-eu paeqzaq taef maqngeur-a de. Hae, Aqbyaqhaq Miqyaer zmq-eu tsawrhuiq tsawrma khawfni-euq aqyawf paeqzaq gardzaq garkawv jav-euq mae. Hae, yawluiv luiv-aer awqmaeq jaq ma. Aqjox nga laer aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer kur ngae 75 khof khawf-aq. Nar 75 khof khawf-eu khoer Miqyaer kur-eu lof-aer dovlar-awr nar, Haqlav meuq-anr tiqkhaeq nyiq naq nyiq naq jawr nar, Kaqnaq mirtsaq-anr ir-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-ir nar, aqyawf-euq jawrduq jawrzar Neqgaer-eu gar maef-awr shuf-eu javlar-aq. Miqyaer-anr maqnarhaq ni maef-awr shuf-eu keuvlar ngae keuv-a caev ma laer aer-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir-aq. Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir ngae khoer, aqyawf sanqpaq paqlanr guv-eu mirnae, Saqlar-aq, aqyawf-euq miqzaq maqngeur dmrma le laer myawf-awr nae, sanqpaq paqlanr nae sheuqgeuf-eu law mae. Arlawr yawmuiq nga laer noeq-awr nae, mawrner cifmyaef yawr ghawqmyani bifnaeq-awr nae, nar aerlaw hawrkhawf, Miqyaer nae sanqpaq paqlanr aernaeq-aq, taq toeqciv de, toeqciv nar yashir taef-a. Teughaq Aqbyaqhaq-euq miqzaq-a. Khoerngae tiqjawr, sanqpaq paqlanr nuima paerlar-awr nae-euq Aqbyaqhaq-anr Irjirtuv nae caev laer aernaeq. Nar khoergar Aqbyaqhaq-anr mawrner cifmyaef yawr bif ngae, mawrner cifmyaef yawr taef-aer maqngeur-eu, zaqkhav khawf bifnaeq nga. Aqbur zaqkhav aer sher. คนใช้หญิง. Teungae-aq, aqbur zaqkhav tiq ghaq anrlar-eu aqyawf tsawrmyanr-aq, Haqgaqlar laer aer sher. Haqgaqlar laer kur-eu, 12 khof 13 khof khof ye khawf-eu paq, teughaq jir zaqkhav bifnaeq-awr nae, hae, Kaqnaq mirtsaq-anr ghoflar-euq mae. Nar, hae, Miqyaer nae kur-eu 10 khof dzaeq-ir-euq khawf zaq maqjawr le-a. Aqyawf Miqyaer aqyawf-anr kur ngae 75 khof khawf-eu, 10 khof dzaeq-ir nar armyav khof khawvlar-euq jeq nya. 85 khof khawvlar-euq. 85 khof khawvlar mirnae, saqlar ghaq aernaeq nga. Aqdui Aqbyaqhaq-or, Miqyaer aqjeq laer aer-a laer. Aqbyaqhaq aernaeq, Miqyaer aer-eu beu, ngaq-euq mawrdo-anr nae zaq tiq ghaq bidaef le ma laer aer-eu mae. Saqlar aer-eu, ngaq-euq mawrdo-anr nae daefle-eu aer ma-iq, ngaq-euq mawrdo-anr nae maqdaef le khawf geuf nya jeq mir-a tov nar arlawq. Nawr aqjeq laer aermawf le teu laer saqlar nae aernaeq nga. Haer, aqjeq laer par aermawf nga lawr, nawq-euq mawrdo nae daefle nar ghaq mya, ngaq mawrdo nae maqdaef le khawf, haegar bar Irjirtuv aqbur zaqkhav Haqgaqlar jawrgar urler-awq. Nar, aqghoe, tov lof aernaeq nae zaqyo aqli-anr tov toeqmaeq naeq nae geuf nya mae-a. Iqnan khawf maqgeuf nya, khoerngae nan khawf maqgeuf nya lawr hawr nga arlawq. Aqbyaqhaq jir khoerngae jawr-aq, Miqyaer nae aqjeq aertaq laer khoer-aq ngae jir-euq jeq nga lawr arlawq. Nar, jawrtaf-awr nae zaq tsaevler-aq, Haqgaqlar zaq tsaevler-eu nar, teungae tiqjawr-aq Haqgaqlar arnuima huiqlar nae, arlawq, aqyawf-euq nymrsanr aqma Saqlar-anr arcuiv janr ghae naeq nga lawr. Aqjox janr lawq maqsiq arlawq. Aryamq jav lawnmr heugar larkhaw bi janrlar laer noeq le. Tiqghaq nar, arlawq, aqyawf nymrsanr aqma-anr aernaeq jeq nga lawr. Haeq nar tsawrmawq mawq-ir nae, haeq ngar zaqguq mirnae zaq dzawr le ma. Ngaq-euq zaq aqjeq bir bi of le. Ardanqbae ngae Saqlar noeq-aq, ngaq-euq aqbur zaqkhav nae daefle-euq teu khawf ngaq-euq zaq bipyeuf ma laer noeq-awr nae bi daefle mae. Nar janr ghae nya lar nae, or, Saqlar nuima tsawqpav paq-aer, nuinyir nyir lar-awr nae nuima paer lar-awr nae Aqbyaqhaq-anr nae nanr guq mae. Nawq bawkhanr bur urlar nya laer, sher, janr laer ghae le nawr nawq yawlaeq-a teu laer iqbax par taqlar nga. Aqsurghaq yawlaeq-a khoer. Nar, Aqbyaqhaq aqjox aer le nawr tov-aer laer aernaeq-awr nae, nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnaeq-awq laer aernaeq-awr nae, or, khoerngae tiqjawr-aq Saqlar jir-eu arlawq, naq-anr namnar-awq, larkawv namnar-eu lof-aer pyeuflar-eu jeq nga arlawq, heugar nae dzaw-euq jeq nga. Aer ma, khoerngae tiqjawr-aq, aqjeq-aq, Haqgaqlar maqdaq coer-aer caev-a. Caev-awr nae caev byov laer caev nga. Caev-awr nae khoerbar khar shuif dae-anr ircuf maeq mae, ghawqshaq shaq-aer mir-a laer gurgur can-eu jeq nga lawr arlawq. Ngar yashir mir-a, maqpar daef-ir mir-a, irkanr khawf maqjawr nya laer aqgar ir lawr maqsiq heu beu-e. Nar, hae, ngae tiqjawr Miqyaer dovle-aq, Miqyaer dovle-awr nae Haqgaqlar-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, Haqgaqlar-eu, irkanr ghofler-awq. Irkanr ghofler-awr nae, nawq-euq nymrsanr aqma-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawrler-awr, nawr zaq tiq ghaq tsaevler taq-eu teu, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr Irshaqmaeqlar laer myanrnaeq. Irshaqmaeqlar aernar, Miqyaer narhaq naeq-eu, Miqyaer gaqshawr mae laer aermawf-eu lof tiq ghaq kur naeq-awq laer. Nar khoerngae tiqjawr, Haqgaqlar Miqyaer aer-eu lof-aer, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlaer jawrgar ghofler-awr nae zaq tiq ghaq ciq-eu mae. Haeqnymr khoer-euq baqdanae yawmuiq yawsanr dur mir-a lawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv myaq-eu laer-aq, heupov Aqbyaq nae Haq nae mr-euq heu-aq, aqyawf-euq daefzir-anr nae mrlaeq dzaeqdzaeq-eu tiqpov mae. Ngaq maeqnan aer caw sher. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae mrlaeq dzaeqdzaeq-eu pov, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-euq gardzaq garkawv-aq, maqhuiq maqnyir garkawv mae. Aqbur aqli garkawv mae. Shiqshaq-eu nuikhanr geuf-eu garkawv mae. Hae guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, hae iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq Saqlar hawr Haqgaqlar-eu garkawv-anr tafler-awr nae-euq, aqjeq mirnae nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv jav-eu nga. Ngaq ha-euq nymrkhanq-eu lafkhoer khawf aqjeq-eu mirnae gardzaq garkawv javluf-eu nga. Aqjox ghae-anr nae gardzaq garkawv maqbyov jir-eu law hawr khawf ni, teunav nav-aer maqbi myaq ni, bi cuiv dzaeq-ir ni, nawr garkawv heukawv zmq-awr nae aqjeq maeqnaeq mawf-eu nga laer ngaq ha dzawgeuf nya-awr nae, lmrboq ni ghae-eu nymrkhanq nymrjir pyeufnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv laer tiqpov par aer sher. Aqjeq garkawv-a laer? Hae garkawv heukawv-anr nae uqshoe yawluiv luiv-aer janaeq gar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, arlawq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae mrlaeq dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf mae laer. Aqjeq mirnae mrlaeq-eu la? Aqjeq-anr nae laeq-ir-eu nga, aqjeq-anr nae tsaq-ir-eu nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma, arlawq. Bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-eu tersar taq narhaq. Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-eu tersar taq narhaq laer sher. Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq taq-euq mae. Aqbyaqhaq-or, nawq-anr zaq bijawr le ma. Mq khoertav tsaeq-eu aqguir deuq lof-aer bimyaq-awr, mirtsa jav-eu khaqlaer lof-aer bimyaq-awr, khar shuif dae iqmalavshav lawr dzer jav-eu khar shuif deuq lof-aer bimyaq ma. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, arlawq, aqyawf-euq miqzaq-euq tersar narhaq de. Aqdui-euq nymrkhanq-eu lafkhoer aqjeq mirnae gardzaq garkawv javlar aernar, haeq heu mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq paq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqda-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqma-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqbur-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqli-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqda-euq tersar, khaqdzerzaq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, zaqmiqzaq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqcawq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, teumirnae nawq-euq nymrkhanq nymrjir-euq lafkhoer gardzaq garkawv maqbi myaq mawf nar, maqbi dovlar mawf nar, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-eu tersar taq narhaq. Ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 1-anr nae gui ngae, khoerngae Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer aqyawf-anr zaq tiq ghaq maqbaw naeq nya-a. Saqlar-aq, Haqgaqlar laer kur-eu Irjirtuv tsawrhaq pyeuf-eu aqbur zaqkhav tiq ghaq jawr-eu mae. Teumirnae, heu ngae keuvni Aqbyaq laer kur-awr Saqlaer laer kur nga siq arlawq. Nar, Haqgaqlar heughaq Irjirtuv tsawrhaq aqgeu gar nae za-euq nga aernar, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir ngae, arlawq, sanqpaq Paqlawr nae Saqlaer-anr bifnaeq-eu Haqgaqlar, aqbur zaqkhav Haqgaqlar nga arlawq. Deuvzaq nyiq, saqlaer Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Hawsher, Ya'we Miqyaer ngaq-anr zaq maqbi jawrle naeqlaf nga. Nawr ngaq-euq aqbur zaqkhav jawr-eu gar urler-awr, tov-aer janr nar, ngar aqyawf-euq baqdanae zaq jawrle nya-eu baw-anr. Khoerngae, Aqbyaq saqlaer-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Aqbyaq jir Aqbyaq nga arlawr, tiqdawq-iq maqpyaer ni tiqjeq maqaer khof ni-euq teunav nav kawr laer-aq. Hae, saqlaer-euq dawq-anr narhaq sher. Saqlaer aqyawf zaq jawrle mawf saef nga. Aqcawq jawrle khawf yawqha maqjawrle-eu mirnae, aqyawf janr laer ghae heu-aq tiqdzer dzaq-anr aernar, khoerngae yamq khoerngae lawr-aq, aqcawq khawf tov janr mae de. Aerma, khoerjeq nymrsanr aqma-euq aqbur zaqkhav nar, nymrsanr aqma-eu ghaq-euq mrmyawq pyeuf-eu mirnae, aqbur zaqkhav nae jawrle-eu zaq khoer-aq, nymrsanr aqma-euq zaq laer geufmawf nar geufnya-eu mirnae heulof bi janr-eu mae. Aerkhawf, saqlaer-euq nuima-anr narhaq ngae aqjeq nga. Aqyawf Miqyaer-anr arcuiv iqbax taqmawf nga. Miqyaer-anr nuima maqsar nga. Miqyaer mar-iq, bi jawrle ma laer-euq hae, 10 khof byan-anr ngae keuv, nymq-mr keuvni maqbi jawrle naeqlaf-eu beu heu. Nar aqyawf jeq nga. Aqyawf laer, ngar smq pov ngaeq ve yof-aer, haegar de tif laer, ngaq-anr zaq maqbi jawrle nga. Nyiq nar, ngaq-euq aqbur zaqkhav, smr nar, ngar aqyawf-euq baqdanae zaq jawrle nya-eu baw-anr arlawq. Haeq heu de, ngar laer yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae ngaeqlar-eu tersar ngaq-anr maqmuiq lar nya. Ngar khoer heu zani, ngar yadoer saef nya, ngar yamr nga aqjeq laer ngaeqlar nar maqpar geuf nya mae. Haeq khoer ngaeqlar hawr nae zaq heughaq jawrle nar, Haqgaqlar-euq zaq laer maqngeur-eu lawr, aqyawf-euq zaq bigeuf le laer nuikhanr teulof jav-awr nae ngaeqlar-euq nar, Aqbyaqhaq jir haeq heu mae. Aqyawf-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr nae laeq-ir-euq. Teumirnae, daef iqnan tersar ghawqmya pawnae larluf-aq, Miqyaer tersar ngaeqtaq-euq mae. Aqbyaqhaq-or, Aqbyaq-or, nawq-anr zaq tiq bijawr ler ma. Aerkhawf, heu-aq Miqyaer nuima tsaq ma laq laer Miqyaer-anr maqnarhaq. Aqyawf-euq shiqshaq-anr narhaq-awr, aqcawq-euq tersar-anr narhaq-awr, aqyawf-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr nae mr-euq mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq dovlar tsaeq. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq daefzir-anr nae laeqdzaeq dzaeq-eu jeq mrlaeq-euq mae. Aqyawf nae mrlaeq-eu khoer, aqyawf paeqzaq-euq zawqjir lafkhoer yawbanq yawlanr-aer gardzaq garkawv jav-eu taef-aer maqngeur-eu, iqnan keuvni javluf-a de. Iqnan keuvni gardzaq garkawv aqjox javluf la laer aernar, Irsaqmeqlar teu-aq, Muslim tsawrhaq deuq nga. Iqnan keuvni Muslim tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv mawf, arlawq, aqyawfmaf-anr ลบออกจากแผนที่ laer aermawf-aq, aqyawfmaf-anr deuvsaef jir mawf-aq. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirnae, Irsaqleqlav maqbi byov-ir nae maqngeur lawnmr ma. Aerkhawf, iqnan keuvni aqjeq mirnae Muslim tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr byae-awr Kalizaq-anr byae la aernar, haeq heugar Aqbyaqhaq-euq yawbanq yawlaeq, aqyawf nae lavdov-eu gardzaq garkawv heupov baqdanae iqnan keuvni gardzaq garkawv javluf-a siq arlawq. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq hawr-eu saqlar euq ngeur mae, arkhof khawvlar-eu mae. Dawqluf-eu khoer noeqtmq-eu lof-aer maqza nar beu, nuinyir nyir taef-a lawr. Aerlaw hawrkhawf, Yorhaq deuvma 10 deuvdaq 7 Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-eu mae. Arlawq, Aqbyaqhaq dzeurlaf ngae, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer aerdawq geuf gar nae heupov-aq, aqyawf-euq miqzaq ngaeqlar nya laer, aqyawf-euq shiqshaq nuikhanr ngaeqlar nya laer, mirtsaqzaq ngaeqlar nya laer, tersar, aqyawf-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr nae cantae ghae-euq mae. De, Miqyaer-anr tersar-anr narhaq-eu teu-aq jan-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu jeq-anr tsermr-eu smr jeq oeq jeq aernaeq nya. De, nawr Miqyaer-euq tersar-anr narhaq nga laq, maqnarhaq nga laq laer, nawr Miqyaer-euq dawq-anr jan nga laq, maqjan nga laq laer, ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer nar, dawqcoer or coer-eu, arlawq, dawqcoer or coer-eu, nawr Miqyaer nae nawq-euq gharduq tsaqtsov taq-euq aryamq-anr dawqcoer or coer ma laq? อดทนไหวไหม Arlawq, อย่าชิงสุกก่อนห่าม laer aernar, arsiq maqawf lar-eu minav-aer taqdzaq cawv, arlawq. Nawr aryamq maqkeuv lar-eu gar mr-eu, Miqyaer dawq laer aer-eu jeq-anr maqdawq nar yawlaeq mae de. Dawqcar sanqbof lafkhoer aertaq, gaq-eu jeq teu-anr aryamq maqtsaq lar-eu gar taqkur noeq. Aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae de, yayan-aq maqyan nar, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Miqyaer-anr jan ma laer nar, dawqcoer or coer. Hae, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar maqdawq coer-aer, maqor coer-aer pyeuflar taq-euq mirnae, arlawq, heupov-aq, aqyawfnyaf sanqtif tif-awr mrlaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, arlawq, nawr mr-eu teu, ngar mr-eu heu, aqdui mr-eu heu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq? Hae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqmyan dovlar la aernar, Miqyaer mr-awq laer aerngae mr-eu, Miqyaer mr laer maqaer gar mr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar, arlawq. Hae, teumirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-eu maqaer, hae, heupov Aqbyaqhaq maqnyir sheuq-eu heu maqaer, heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq maqngeur-a. Guiqlanq za-eu garma maqngeur-a. Guirlanq-eu garma nga. Ngaq maeqnan aer caw de, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq nar, guiqlanq maqza-eu uqtaf, guirlanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Hae, aqyawf ha paeqzaq cae-eu taef-aer maqngeur, iqnan keuvni-euq heupov-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-awr, guirdeuv-eu jeq javlar-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf, arlawq. Nawr jan nga laq, maqjan nga laq? Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nga laq, maqnarhaq nga laq laer aernar, hae heu mae. Miqyaer nae aertaq-eu jeq-anr dawqcoer-eu, Miqyaer nae ngaeqtaq-eu jeq-anr aqjeq laer aer saqsaq la laer. Hae, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar, aqyawfnyaf Miqyaer maqaer-eu gar mr-euq mae. Teumirnae laeq-ir-euq mae. Miqyaer nae aertaq-eu taf-aer dzeq-ir mirnae laeq-ir-euq mae. Arsaq saq-eu jeq-aq, jan-eu jeq nar, arsaq saqlar ngae-aq, nuisar za-awr laqkhaq caer-eu jeq dovlar mae. Hae, aqyawfnyaf Miqyaer nae aertaq-eu gar maqjan-aer mr-euq mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, nymrkhanq-eu lafkhoer iqdaeq iqcae gardzaq garkawv dovlar-awr nae, hae, khoerngae pov mrlaeq-eu khoer uqshoe aer-eu lof-aer iqnan keuvni, arlawq, gardzaq garkawv guirdeuv deuv maqjav-eu tiqnan maqbaw-a. ตะวันออกกลาง arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Muslim deuq deuvler-eu laer taef-aer pyawq-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf heupov-aq, jan-eu jeq-anr tser mr-eu gar aqyawfnyaf sarjax maqzif ni mrlaeq-euq mirnae. Teumirnae, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser tiqghaq-euq tersar taq narhaq aqjeq laer? Maqsiq, iqnan nawq-eu daefzir-anr Miqyaer nae aertaq-eu taf-aer dzeq-ir-awr nae, tiqghaq paq nawq-anr maershuir shuir larluf laf laq, jaqmyawf myawf larluf laf laq? Maqsiq, nawq-eu cawq pyeufnya bawmr, nawq-eu paeqzaq pyeufnya bawmr, mirtsaq-eu nuinoeq pyeufnya bawmr, hae, yayanr dzaeq mar ngar dzaeq, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq shiqshaq pyeufnya bawmr, tiqjeq-iq tersar-anr, Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser taq narhaq. Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiqghaq-euq tersar-anr taq narhaq. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiqghaq-euq nuinoeq taqgeuf. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiqghaq-euq nuinoeq taqgeuf laer sher. Iqnan maeqbawq bif-eu ghawqmya jeq jav, arlawq, nuinoeq bif-eu ghawqmya pyawq jawr-a, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 aer-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan laer aertaq. Tsawrcawv laer aernar, aqsurghaq-anr aermawf la aernar, nuima cawv-eu tsawrhaq-anr, nuima cawv-eu aqsurghaq la laer aernar, Miqyaer naeq-aer maqcawq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer nae daefzir maqbi lavmuiq maqbi lavpar-eu tsawrhaq, daefzir yawshuif maqza-eu tsawrhaq, yawqghaq navluf nuima cawvluf-a. Khoermirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, haeq mirtsaq-anr cantae-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu nuinoeq teu-aq, daefjeq daefkawv teu-aq, yawcawv-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae yawcawv-euq nuinoeq-anr taqgeuf. Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Arlawq, Miqyaer iqnan aqdui-anr aqyawf-euq nuinoeq bifnaeq duidui luf mae. Arlawq, aqjox-aer Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv dovlarni-euq aqyawf ha paeqzaq mr-euq nga laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 3. Khoernar, Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer nae Erjirtuv-euq aqbur zaqkhav Haqgaqlar-anr sheuq-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq Aqbyaq-euq miqzaq bigeuf-euq mae. Garkawv heukawv pyeuflar ngae, Aqbyaq Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu 10 khof byanlar-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaq Haqgaqlar jawr-eu gar urler-euq nar, Haqgaqlar aqnyir piler-euq mae. Haqgaqlar-aq, yawqha zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr danqbae-awr hawteq naeq-eu mae. Hawteq naeq-eu mae. Ngaeq doer naeq-eu mae. Jabu jadoer-euq mae. Aqjaf jaf naeq-eu mae. Daeqdoer naeq-eu mae. Hae, aqjeq mirnae-aq, heungae yamq lafkhoer de, uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, arlawq, maqhuiq maqnyir sheuq-eu teu-aq, yawlaeq jeq laer maqsawr taq nga. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr aertaq-euq lof-aer nar, maqtsaq-a de. Maqtsaq. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq-euq gharduq erbav baerjaev tiqkanq taef-aer ngawqdov-euq mirnae. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae, jawr-eu khoergar, Miqyaer maqsiq nya mr-euq mirnae, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, Miqyaer taqpar mrlaeq lawq, taqpar mrbanq lawq laer maeqnaeq luf-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq tiqdzerdzaq-anr aernar, Aqbyaq heu aqcawq mr lof-aer mr nga, aqcawq daef lof-aer daef nga, aqcawq janr lof-aer janr nga, aqcawq maqnyir sheuq lof-aer sheuq nga. Tiqdzerdzaq-anr aernar, mirtsaq-eu hawkhaeq-anr nae haw nar maqlaeq-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr haw ngae maqtsaq teu mae. Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser, mirtsaq-euq nuinoeq geuf-eu. Miqyaer aer-eu lof-aer maqngeur-eu, mirtsaq-euq daefjeq daefkawv yur-awr nae aqyawfnyaf mr-euq mirnae laeq-ir-euq mae. Arlawq, teumirnae hae, Aqbyaqhaq-euq iqbax anr, Saqlaer-euq iqbax khawf anr, hae, Haqgaqlar-euq iqbax khawf mr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr geuf-eu mirnae, hae khoerjeq aqgeu jeq muiq maqmuiq-eu laer dar-eu smr jeq oeq jeq jav nga. Ardanqbae jeq, zaqsiq tsawrganr dzawr sawr-eu jeq, yawjeq majeq, tsawrhaq yawpoeq mae laf maqpoeq-a laf laer, aqjeq mirnae poeq-eu la laer, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, dzawrgor-eu tsawrhaq deuq, dzawrgor ma laer aer-eu tsawrhaq deuq, tsawrhaq armyawf-anr nae lar laer par maeq nga. Nar, teumirnae tsawrhaq yawpoeq mae laf aernar, poeq mae-iq, armyawf navni poeq mae laer aermawf nga lawr. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-aq laer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu mae laer aer mirnae, aqdui-euq yawpoeq aqgeu gar nae oe-aq laer, Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Uqshoe sarkir kamq-eu zawr muiq mya arlawq, aqli daqyeq lar khawf, yawduq bawlar-euq ma. Miqyaer baepoeq naeqlaf-awr, yawpoeq-aq, Miqyaer nae oe mae laer. Teumirnae, zaqsiq tsawrganr teu maqmuiq maqngeur-a de. Aerlaw hawrkhawf, zaqsiq tsawrganr maqbyan-a. Zaqsiq tsawrganr teu Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar maqgeuf nya. Zaqsiq tsawrganr taef-aer maqngeur-eu, puq haw mawr haw-euq jeq. Hae, Aqbyaqhaq puq haw mawr haw-euq lof-aer nar, Saqlaer puq haw mawr haw-euq lof-aer nar, hae, zaq maqjawr le nar, marnyir bisheuq-awr nae zaq bijawr le-eu laer haeq lof jan mirnae, hae, heu mae. Yawqha nae puq haw mawr haw-eu, puq haw mawr haw-eu maqmuiq laer taef maqngeur-a. Aerlaw hawrkhawf, puq haw mawr haw-eu teu khawfni-euq Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar, laeq nya, yawbanq banq nya arlawq. Smr jeq tiqjeq nar, zanrtaq khoftaq. Zanrtaq khoftaq khawf yawmuiq mae. Yawjeq majeq taq-iq mirkhanq-aq, lo ngawq ngae aqgeu paw ya can-aq, Arcar paw ya can-a. Maq mirkhanq-anr lo ngawq ngae aqgeu paw ya can-aq? Ghoe, aqgeu paw can-eu tsaqlaq nae deuq. Aqgeu paw can-eu tsaqlaq laer aernar, Miqyaer aertaq-euq lof nar, sanqpaq sanqma-euq uqmov yawmuiq-aer jawr laer aer-eu mae. Teumirnae, Taiq mirkhanq-anr can nar, arcar paw can-awq. Maq mirkhanq-anr can nar, armar paw can-awq laer heulof-aer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae, haeq zanrtaq khoftaq teu-aq tiqgar tiqjeq-aer. Teumirnae, zanrtaq khoftaq yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae. Aerkhawf maqbyan-a. Maqbyan jir-a. Haeq, mirkhanq khanqlan ni arcar paw taef-aer maqcan, mirkhanq khanqlan ni armar paw taef-aer maqcan beu lo. Aerlawq hawrkhawf Miqyaer-euq dawq heu-aq, aqgeu gar jawr aqjeq tsawrjeuq tsawrca lawr hawrkhawf, maq lavpar nya, maq lavpov maq lavpar nya. Teumirnae, heudeuq yawmuiq anr mae. Aerkhawf maqbyan jir anr-a. Aerkhawf muiq-eu byan-eu maqlaeq maqca nya-eu tiqjeq aqjeq-a laer, yaerdawq-euq yawtsaq yawdawr. Teumirnae, yaerdawq-euq yawtsaq yawdawr-aq, haeq zaqsiq tsawrganr navmaqtser yabi gordzaeq-awr, puq haw mawr haw-eu jeq navmaqtser yabi gordzaeq-awr, zanrtaq khoftaq navmaqtser yabi gordzaeq-a. Teumirnae, tsaq maqtsaq-a laer aqjeq nae yadar tsaev la aernar, Miqyaer-euq dawq nae yadar tsaev-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq-aq Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuima arlawq. Haeq, Aqbyaqhaq, Miqyaer-euq dawq-anr navmaqtser aqjeq-a. Aqyawf-euq miqzaq aer gar narhaq-awr, aqcawq daefjeq daefkawv maeqnan cantae-euq mirnae mrlaeq ghae mae. Haeq de iqnan nawr sanqbof dzaw gar maqaer, gar mr gar maqaer, nawq-anr murjur jur lar-eu jeq jav taef-a. Aqcawq khawf heulof janr nga-iq, aqcawq heulof maeq nga, aqcawq heulof-aer janr taq mae. Teumirnae haeq, aqjeq-a, gar mr duq-anr yakhawf taqdawr, jirbaq taqdawr laer maqaer-eu mirnae, dawrnya nga ma-iq laer aer. Maqhuiq maqnyir jawr-eu maqngeur nar, aqbur aqli garkawv maqngeur nar, par lavmawr maqmuiq-eu maqshawr-eu arbar hawngae tiqjawr, haeq aqcawq khawf tiqjeq maqngeur-a laer aer nga ma-iq laer aernar, haeq khoer-aq ngeur mae-iq, aqcawq-aq tov aer mae, aqcawq-aq tov daef mae, aqcawq-aq nuinoeq tov jav mae. Aerlaw hawrkhawf ni haeq heu mae. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser aqcawq-euq nuinoeq-anr cantae-ir nar, laeq-ir-eu. Teumirnae, nawq-euq nymrkhanq lafkhoer, nawq-euq zawqjir lafkhoer, gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf nar, maqbi myaq mawf nar, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiqghaq-euq nuinoeq-anr taqgeuf. Teudawq tiqpov par sher tiqnyiq smr. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser yawqganq maqlaeq taqnoeq. Aqcawq-anr taqnoeq laer aer-eu taef nya nymrpov-aq, yawqganq ma laer maqnoeq laer yawqha Miqyaer-anr aernaeq-eu aqcawq-anr ngar heulof-aer yawqganq ma laer maqnoeq laer tiqkawv lof tiqpov par canr ma. Yawqganq ma laer ma taqnoeq maqngeur, yawqganq ma laer taqnoeq maqngeur, yawqganq ma laer maqnoeq laer yawqha-anr tafler taf-awr nae, yawqha-anr yawqha maeq-eu, ok. Danr ma tiqnyiq smr. Yawqganq ma laer maqnoeq, Sanqpaq Miqyaer guv ma. Gar jawrjawr ma. Yawqganq ma laer maqnoeq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, yawdoer-anr khawf yawmuiq laer kurtaq-a. Lor. Sher, Miqyaer nae bae ngae-aq, tsawrhaqzaq teu nyiq jeq bae taef-a. Aqbur hawr-eu aqli. Nymq-mr aqyawfmaf aer-eu-aq, aqyawfmaf maeq-eu lof-aer nar beu, 10 jeq dzaeqni jav nga jer teu laer armyav jeq jeq dovlar-aq deuq. Aqbur tiqjeq, aqli tiqjeq, libur tiqjeq, burli tiqjeq laer aqjeq jeq par jav nga teu. Haeq teumirnae, uqdzaeq teudeuq mae, Miqyaer nae yawmuiq mae laer aer-eu gar yawdoer-a laer paraer pyeuf nya nga. Yawdoer-a laer aer-eu gar yawmuiq mae laer aer paraer pyeuf nya nga. Haeq teu mae, naef saqdaq erbav murjur jur-euq yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr anrlar taef-a laer aernar, muiqmuiq doerdoer yawqha navni jav-awr yawqha dartsaev nya taef-a laer aermawf-eu teu maqtsaq-a de, teu maqtsaq-a de. Maqmuiq-eu jeq-aq Miqyaer nae maqmuiq-a laer aernar maqmuiq-a. Yawmuiq jeq mae laer Miqyaer dawq aertaq-eu nar yawmuiq mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu mae. Miqyaer-euq nuinoeq-anr ga tsaq-eu maqngeur-eu, yawqha-euq nuinoeq-anr, nuighaq-euq nuinoeq-anr, mirtsaq-euq nuinoeq-anr cantae-eu teu-aq, yawlaeq mae. Nymrkhanq nymrjir gardzaq garkawv bidov lar-eu. Teumirnae, haeq heugar dzawgeuf laf-eu, arlawq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq lafkhoer nae gardzaq garkawv dovlar gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq aqjeq jeq-a laer ardanq bae jeq. Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser, tiq ghaq-euq tersar-anr taq nar-aq, nyiq jeq tiqjeq. De, teumirnae Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq-euq nuinoeq taqgeuf. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef laer. De teumirnae, iqnan mirtsaqzaq-eu nuinoeq teu-aq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu naeq-aer dawrnaq-aer jav. Miqyaer-euq dawq maqmuiq-a laer aernar, tiqjeq maqngeur-a. Yawmuiq mae laer, Miqyaer-euq dawq-aq yawmuiq mae laer aernar, maqmuiq-a laer, lavpov lavpar-eu, lavpyawv-eu yurpyawv-eu teu-aq maqtsaq-a de. Teumirnae, haeq heugar aqdui-euq nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf nar, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq-awq. Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Maqsiq nawr nawq-euq nymrkhanq-anr, nawq-euq paeqzaq-anr hawkhof lef sher. Gardzaq garkawv dovlar-eu teu-aq, haeq heu nyiq jeq-anr anrler taef-a laer ngar noeq nya arlawq. Dzeurlaf ngae, ngar yagaq ngar yahaw aer ma. Yaerdawq khawqnymr-anr mircoeq nmr cu-eu jawr-eu heu-aq, zawqjir lafkhoer gardzaq garkawv maqjav-eu tiq ghaq-iq maqjawrluf-a. Yawqghaq navluf gardzaq garkawv javluf-eu mae. Teumirnae, aerkhawf tiqjeq maqngeur-a. Dzeurlaf ngae maqmuiq-eu law hawr khawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawmuiq jeq ardanq bae ma. De, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awr nae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlarni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Arlawq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv dovlar-euq khoer-aq, aqyawf ha paeqzaq tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu, yawqghaq navluf, Aqbyaqhaq khawf, Saqlar khawf, Haqgaqlar khawf, shiqshaq-eu nuikhanr geuf-eu mirnae gardzaq garkawv dovlar-euq mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlarni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf laer aer sher. Aqjeq laer maqgaq lar nya. Nymrkhanq laer aer ngae, nawr cawqcawq taf gar khawf muiq-a. Nawr sanqbof dzaw nymr khawf muiq-a. Nawr gar mrduq-anr khawf muiq-a. Yawqha-euq shiqshaq-eu nuikhanr geuf nar, gardzaq garkawv bidov lar-eu laer ardanq bae-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae, nawr kharjawr gar, nawr jawrgar gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf nar, yawqha-euq shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Haegar, ardanq bae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 4-anr nae gui ghae ma. Haqgaqlar-aq, yawqha-euq zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr danqbae-awr hawteq-euq mae. Khoerngae, Saqlar Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq yawbanq nawq-euq khoertav bi keuvle-awq. Ngar ngaq-euq aqbur zaqkhav nawq-euq bawrkhanr bi urlar-euq ma. Aerkhawf, yawqha zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, ngaq-anr hawteq naeqlaf-eu gar nga. Yaqve Miqyaer nawq-euq hawr-eu ngaq-euq yawkaq-anr yarkhaq darluf-ur. Khoerngae, Aqbyaqhaq Saqlar-anr aernaeq-eu, Hawsher, nawq-euq aqbur zaqkhav teughaq nawq-euq aqlaf lafkhoer anr-eu mae. Nawr aqyawf-anr aqjox-aer janrnaeq mawf-eu nya laer janrnaeq-awq. Khoernar, Saqlaer aqyawf-anr yawkhav-aer janrdoer naeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf Saqlaer-euq maeqshi nae, Saqlaer-euq maeqshi maqjawr ni caev-euq mae. Larkawv navmaqnar mawrlar mya-aq? Haqgaqlar jawrgar Aqbyaqhaq urler-euq nar, Haqgaqlar zaq tsaevler-awr, Haqgaqlar zaq tsaevler-euq nar, aqyawf-euq nymrsanr aqma Saqlar nae naeq nae nae naeq nae naeq nae nae naeq laer maqsiq, maeqlar cawqdov cawqdov-aer aqjeq janrnaeq-euq maqsiq lawr lawq. Khoerngae tiqjawr-aq, Saqlaer jir-euq nuima maqsar nuima maqmuiq ni pyeuflar-awr nae, ngaq yawlaeq mir-a laer aer mae laq Saqlaer. Aqbyaqhaq jawrgar ir-awr nar nawq yawlaeq mae. Nawq bawkhanr bi urlar haeq sher zaq tsaevler nya laer ngaq janr ghae nya lar gar nae ngaq-anr teq lar nga laer. Nar, Aqbyaqhaq jir zanqler taq-awr nae lawr. Aqbyaqhaq jir yawlaeq ma laer maqtawv ni aqjeq laer-aq, nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnaeq-awq. Nar, nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnaeq-awq laer aer nya laer Saqlaer nae aqjeq-aq, Haqgaqlar-anr aqjeq aqjeq laer yawkhav-aer janrdoer naeq-euq mae. Maqsiq lawr, hawq maqbi dzaq-eu maqsiq-awr lawq. Lafnoer tiq toer daeqnaeq-eu maqsiq, duqkhaq khaqshaeq naeq-eu maqsiq, khoerlof maqaer taq de. Aerlawr khawf yawdoer jeq janrnaeq-awr nae Haqgaqlar jawrcoer nga laq? Maqjawrcoer ni aqjeq aqjeq caev nga. Maqpar daefnanr mir-a, maqpar jawrcoer mir-a laer haeq teu mae. De, yawdoer jeq janr-eu teu-aq, yawdoer jeq-eu siqyoeq saeq-a. Yawdoer jeq siqyoeq saeq nar, aqjeq yapyav dzaq-eu tsaq ma. Yawdoer jeq yapyav dzaq-eu mae. Maqmuiq-eu jeq saeq nar maqmuiq-eu jeq yapyav dzaq. Hae, Haqgaqlar nae Saqlar-anr hawteq-eu mirnae, Saqlar nae Haqgaqlar-anr yawdoer jeq janrnaeq-euq mae. Khoerngae tiqjawr Haqgaqlar maqdaq coer-aer, maqjawr coer-aer caev-euq. Teungae aqyawf caev-awr nae, arlawq, aqyawf mirkhanq-anr caev khof ghae laer caev-euq paq. Irjirtuv mirkhanq-anr nar, haeq heugar nymq-mr Aqbyaqhaq jawr-eu gar nae ba Irjirtuv mirkhanq-anr ir-eu teu-aq, เป็นทะเลทราย khar shuif dae nga. Guiqcor ni kovkav ni ircuf maqjav-eu mirnae, khar shuif dae-anr can-eu tsawrhaq yashir-a. Arlawq, nar teumirnae Haqgaqlar caev-euq mae. Teumirnae haeq heu-aq, aqyawf ghaq aqyawf yawqha-euq nuikhanr geuf-euq mae. Dawqdaq deuvma 30 deuvzaq 21 aertaq-euq, mirtsaq-anr gheunyae lar-eu smr jeq jav-awr, maqdaq coer paq-aer ghae-eu oeq jeq jav-eu mae. Yawbae jeq-aq, kuirlaf zaqkhav uvlanr-eu dzoeqdzaq za ngae, zaqkhav sanqpaq geuflar ngae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdzawq argan maqdzaq maqdawr jircoer ni javlar ngae. Teumirnae yaqyan ngaq deq khoerjeq, yawqha-euq khaqmae-anr maqghaqler, yawqha-euq shiqshaq-anr maqghaqler nar, aqdzawq argan lof-aer pyeuf-ir nga. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq byae-eu zaqmiq aqbur yadanq dzaq-ir ngae. Aqcawq byae khawf, Miqyaer tiq ghaq-ir maqbyav-a. Aqmeq. Deq teumirnae, Miqyaer tiqpov navnav aqcawq hawdoer-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae. Arsaq saq-eu jeq-aq, aqbur zaqkhav nymrsanr aqma-euq jawrzar za ngae. Haeq heu-aq, aqjeq-a, tiqpov taef-aer cawq parlar nar, nuima huiq-eu, janrghae-eu, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu, aqcawq-anr hawdoer-eu, aqcawq-anr hawteq-eu, aqcawq-anr maqnoeq poeq-eu, aqcawq-anr maqnoeq muiq-eu nuima khoer anrlar ngae, arlawq. Deq teumirnae, nawr guiqlanq maqhuiq nya, yawteq yawnyir nya laer noeq nar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Khoernar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif ngae, nuima taqhuiq. taqjanr ghae, aqcawq-anr taqhaw toeq, aqcawq-anr taqhaw doe. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer nawr jir aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya. Hae, nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv maqbi dovlarni, shiqshaq nuikhanr taqgeuf laer aer gar nae, Yorhaq deuvma 1, Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16 lafkhoer tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Khoerjeq tsawrhaqzaq maerjuir smq juir tsof nga. Maerjuir smq juir aer sher. Myavnuiv-euq maerjuir, shiqshaq-eu maerjuir, nuima-euq maerjuir. De, hae teu-aq tiqdzerdzaq-anr ya aernar smr yawq aqtsawr nga lawr. Yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu aqjeq laer? Hae teugar cantae ir-eu teu, shiqshaq-eu nuikhanr teugar cantae ir nar, maeqlaeq ir-eu. Aqjeq mirnae laeq ir la? Nawq-eu daefzir aqjeq mirnae gardzaq garkawv jav la? Nawq-eu zawqjir aqjeq mirnae gardzaq garkawv jav la aernar, hae, shiqshaq-eu maeqnan cantae-eu mirnae, de, maerjuir teudeuq-anr smq yaw aqtsawr-anr cantae-eu mirnae. Teumirnae, Aqbyaqhaq-euq zawqjir lafkhoer khawf hae, Saqlar khawf aqcawq-anr haw-awr nae maeqjuir juir lar-euq mae. Aqcawq zaqciq jawrgar, zaqyo huiqlar luf gar maeqjuir juir-awr nae zaqyo jawrle mawf. Aqbyaqhaq aqyawf-euq shiqshaq-eu nuikhanr arlawq. Haqgaqlar khawf, Haqgaqlar tiqdzerdzaq aernar heu ngae keuvni-aq aqyawf maqghae nya. Teu ngae keuv-aq zaqkhav geufluf-eu mirnae, aqbur zaqkhav geufluf-eu mirnae. Aerkhawf, aqjeq-a, zaq tsaevler nya laer aqjeq-a laer, aqyawf nymrsanr aqma-anr hawteq-eu mae laer aertaq-euq nuima huiqlar-euq khoer lawr. Teumirnae, hae, Saqlar-aq myavnuiv-eu maerjuir-anr huiq-awr, Aqbyaqhaq shiqshaq maerjuir huiq-awr, Haqgaqlar nuima-euq maerjuir huiq nga laer mawrlar-eu mae. Teudeuq-aq, maerjuir teu-aq, Miqyaer nae oe maqnga, mirtsaq-anr nae lar-eu mae. Teumirnae mirtsaq-anr nae lar-eu jeq aqdui yaghaq ler-a, yadeuv dzae-a. Aqdui-euq maerjuir teu-anr Miqyaer-euq dawq micaer pyeuf-eu khoer nae yadeuv dzae-a. Maqsiq iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq-eu maerjuir anrlar luf lawr maqsiq. Myavnuiv-euq maerjuir, shiqshaq maerjuir, nuima-euq maerjuir. Nuima-euq maerjuir nar nuima huiq-eu khoer lawr. Shiqshaq-eu maerjuir nar mawr nar geufmawf-eu lawr. Myavnuiv-euq maerjuir nar mawr nar geufmawf-eu, shiqshaq maerjuir nar dzaq mawf-eu jeq dzaq mawf-eu, maqdzaq par ghae jeq dzaq, maqdawr par ghae jeq dawr, maqngeur nar, yawqha-euq shiqshaq-anr nuikhanr lavshir-eu khoer. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 3, nawmaf yawshawr saflar-anr ghoe-awr mrdanq bae-euq khawf, nymq-mr shiqshaq ghoe-awr arsaq saq-eu ghae le lor. Nawmaf teunav nav-aer laf-eu nya laq? Teunav nav-aer aqjeq ghae laf le. Hae Aqbyaqhaq, Miqyaer nae aqyawf-anr kur maeq de, aqyawf narhaq geuf-eu mae. Hae aerkhawf ni-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq laer, aqyawf-euq shiqshaq-eu nuikhanr baqdanae, aqyawf arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nyani pyeuflar paq-aer ghae lar-aq. De teumirnae, hae iqnan nawr heu tiv jawr-eu-aq, Miqyaer nae nawq-anr sheuqghae laf-eu gar, arlawq, Miqyaer nawq-anr muiqnaeq-eu gar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu gar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv-euq gar, nawr maqmuiq-eu artiv-anr taqsaq. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq, Miqyaer-euq tersar narhaq-awq, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Shiqshaq-anr navmaqtser saflar-eu maeqnan cantae-awq. Arlawq, hae shiqshaq aqjeq-a laer, Miqyaer naeq-aer taf-eu jeq-anr guirdeuv deuv-a. Arlawq, teumirnae, hae aqyawf ha paeqzaq shiqshaq nae deuv ghaq-euq mirnae, guiqlanq saflar paw-eu arsiq maqsiq le nya. Guiqlanq saflar paw-eu arsiq Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22, 23 aqjeq laer aer-a laer, ghoe-awr gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, yawmuiq jeq janr-eu jeq, sarjax zif-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq. Haeq teumirnae, de, shiqshaq jir nae bi ghaq lar nar, laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqof-a. Haeq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv aqjeq mirnae dovlar laq aernar, Miqyaer-euq tersar navmaqtser, miqzaq-euq tersar narhaq-euq mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq-anr navmaqtser, mirtsaq-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar maeqnaeq-eu maeqnan cantae-eu navmaqtser-aq, aqyawf-euq shiqshaq maeqnan cantae-euq mirnae, de teumirnae, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Khoer smr jeq aqjeq jeq laer-a laer, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv bidov lar-eu khoer, naef dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tersar navmaqtser, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq tersar taq narhaq nyiq jeq tiqjeq. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq-iq nuinoeq taqgeuf. Smr jeq tiqjeq. Nymrkhanq-eu lafkhoer, daefzir-eu lafkhoer, pudae lafkhoer, Kalizaq mur-eu lafkhoer, gardzaq garkawv maqbi dovlarni, shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Shiqshaq-eu nuikhanr aernar, myavnuiv-euq nuikhanr khawf muiq-ar. Shiqshaq-eu nuikhanr khawf muiq-ar, nuima nuikhanr khawf muiq-ar. Arlawq, nae taqbi ghaq lar arlawq. Nar dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae laer aer sher. Nuima taqhuiq, nuinanq nuiyu anr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu gar Miqyaer lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu gar Miqyaer guiqlanq yawdzanr bif mae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, de khoerjeq heu-aq, tiqdzerdzaq-anr aernar, Aqbyaqhaq saqlaer khawf nuima huiq-eu mae. Miqyaer-anr dawqpae taq-eu navmaqtser-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae, Aqbyaqhaq khawf nuima huiq-eu mae. Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr navmaqtser, aqyawf-euq miqzaq-eu tersar-anr narhaq-awr nae aqyawf-euq shiqshaq-euq nuikhanr geuf-eu mirnae, nar aerkhawf ni mawr dzaeqdzaeq lar-eu aqjeq la aernar, Haqgaqlar mae. Haqgaqlar aqyawf, arlawq, aqbur zaqkhav tiqjeq maqpoeq maqlawq-eu laer sawr taq-euq law hawr khawf ni, aqyawf zaq tsaevler mir-a laer siqnya ngae tiqjawr, aqyawf nuima huiqlar-awr, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr hawteq-euq mae. De Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv-awr nae, sanqbof dzaw nya-eu maqaer, pyur pov za nya-eu maqaer, khoerjeq heujeq mrnya-eu maqaer, nawr aqghaer shaevdzeuf muiq-eu maqaer, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae nya-eu teu, danr diq nya-eu, dawqcar car nya-eu teu, nuima taqhuiq de. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu gar Miqyaer lavtsoeq-awr, aerkhawf nawr lafsawq za-euq teu nuinanq nuiyu taq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr, teumyav maqtser Miqyaer nawq-anr parlanq naeqlaf nya mae. De teumirnae, nuima taqhuiq aer sher. Nuima maqhuiq. Nuinanq nuiyu taq-awq. Nuinanq nuiyu taq ma. De khoerjeq, nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv aqjeq mirnae dovlar la aernar, nuima huiq-eu mirnae mae. Nymrkhanq lafkhoer gardzaq garkawv aqjox byov-ir nya la laer aernar, nuinanq nuiyu taq nar byov-ir mae. De, nuima huiq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae, aqcawq aqdui-anr bi ga tsaqlar, aqdui-anr bi noeqpoeq-eu laer taef-aer sharnoeq-a. Arlawq, aqcawq-anr maqnoeqpoeq nya. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf-a, nuima maqbi huiq mawf-a, nuinanq nuiyu bi anr mawf-a. Arlawq, heugar nae dzawgeuf ma. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq, ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 7-anr nae, khoernar, Surlav-anr ir-eu garpaer bawrtsanq bawrdanr jav-eu ircuf-eu cuq tiqtsanr-euq dawqpae, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar jawr-eu gar oe-euq mae. Aqyawf aer-eu, Saqlaer-euq aqbur zaqkhav Haqgaqlar-or, nawr aqgar nae oe-awr, aqgar ir-eu laer ghae-eu le. Khoerngae Haqgaqlar aer-eu, Ngar ngaq-euq nymrsanr aqma Saqlaer-euq maeqshi maqjawr ni caevbyov luf-eu ma. Khoerngae, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr, nawq-euq nymrsanr aqma jawr-eu gar ghofler-awr, aqyawf-euq lafov jawrler-awq. Heugar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aer-eu heu, yawmuiq paq-aer povtser hawngae, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a de. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le minav-aer-aq, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer kur nga. Teumirnae, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aer-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr jav gar nae tiqmyanr nga. De teumirnae, hae irnov mawrlar mae arlawq. Haqgaqlar Miqyaer-anr siqnya nga, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya nga laer. De, hae Haqgaqlar, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlaer nymr nae dovle-euq nar, kharshuif daeq-anr canluf nga. Kharshuif daeq-anr canluf-eu khoer-aq, euq ngeur-eu paq khoer ba Irjirtuv mirkhanq-anr ir-eu laer ghae-eu paq. Aerlawr hawrkhawf, maqsiq nymq-mr-aq gar banq banq-awr nae lawr, aqgar jawrluf-eu laer maqsiq nya-eu mirnae, aerkhawf Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer sher. Miqyaer-aq yawmuiq mae. Tov aerkhof mae laf? Ok, Miqyaer-aq yawmuiq mae. Yawqjawr navluf. Hae, Miqyaer Haqgaqlar-anr mawr nae, maqsiq, nawr nawq-anr ghawqshaq tiqghaq-iq maqgaq laer noeq le laf? Miqyaer ghawqshaq gaq mae de. Maqgaq-eu jeq nya-eu siq ngae. Nawr nuirnyir nyir luf-awr ghawqshaq-aer ghaeluf, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tiqghaq-iq maqjawr-a laer noeq ngae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq mae laer sher. Smq pov aer kar-eu, aqdui aqdir jan-eu jeq bipyeuf-ir lawr tiq nyiq smr. Aqmeq. Hae, Haqgaqlar caevluf nga. Nawr tiqgar paw caevluf le laf? Tiqjeqpaq-anr nae caevluf le laf? Tiqghaq paq-anr nae caevluf le laf? Gar mrduq nae caev laer ghae le laf? Sanqbof dzaw gar nae caev-eu laer ghae le laf? Nawr yamr jeq nae caev-eu laer ghae le laf? Nuima maqsar-eu mirnae, nuima maqmuiq-eu mirnae, nuima cawv-eu mirnae, nuima nar-eu mirnae, nuima paer-eu mirnae caev-eu laer ghae le laf? Miqyaer nae Haqgaqlar-anr narhaq mae. Haqgaqlar-or, nawr aqgar nae oe-awr aqgar ir-eu laer ghae le. Nymq-mr keuvni-aq tiqdawq aerkhof nya nga. Nymrsanr aqma-euq nymr nae caevdov lef le. Nawr aqgeu gar nae caevluf-eu le, aqgeu jeq-anr nae caevluf-eu laer siqnya khawf maqsiq, Haqgaqlar lof dur law maqsiq, Haqgaqlar aqgar jawrluf le laer maqsiq nya nga teu-aq. Aqgar jawrluf le laer maqsiq nya nar, aqgar aqjox-aer ya ir la laer siqnya mae laf? Maqsiq lar. Miqyaer hawmawr ngae, Haqgaqlar-or, ghawqshaq shaq-aer nga. Kharshuif dae teu huiq huiq-a. Yashir-eu beu. Nawr nawq-euq nymrsanr aqma naeq-aer jawr-eu khoer yawshaq nya laer noeq-eu khoer, haegar kharshuif dae-anr caev caev-aer jawr heu-aq, nawr yashir-eu beu. Shir-eu hawr-eu shaq-eu aqgeu hmq geuf le. Shir ngae tu-aq, shaq-eu-aq muiqdzaeq taef-a nawq. Hae, Miqyaer Haqgaqlar-anr nuima taqhuiq, nuinanq nuiyu anr laer maeqnaeq luf. Nuinanq nuiyu anr nae nawq-euq nymrsanr aqma jawr-eu gar ghofler-awq. Maqsiq, nawr nuima huiq-eu mirnae tiqghaq paq-anr caev-euq le laf? Maqngaeqcawq ngar. Maqpar dzoerler ma, maqpar ngaeqcawq ma laer aertaq-euq jav le laf? Nuima taqhuiq de. Miqyaer nawq-anr aernaeq-a, nawr ngaeqcawq ler-awq, nawr lavsaq ler-awq, nawr uqmov yawmuiq par jawrler-awq, nuinanq nuiyu anr nae jawrler-awq laer Miqyaer nawq-anr aernaeq luf la laf? Yaciv yapoer nyiq mawr tov cae cae maeq jeq lawr lawq. Tov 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 nar tov ghaq-euq mawr-aq, arlor ngaq nae tov ghaq ma laer nymr khaqboeq khoertav zaw davle-awr nae, yaciv yapoer aqjox doe-aq. Doe doe jawr nar, khaqdzer-aq khoerba garmanr kaq gar jawr khoer, yapoer doe nya laer yagaq-awr nae, zaw ghae laf-awr nae, aqcawq-anr tov ghaq-euq yaciv yapoer khoermawr baf-awr nae canshawq. Maqsiq, nuima taqhuiq de. Nawr aqgeu dzerdzaq-anr nya nar, yawqha-anr yawqha dawqpae taqtaq. Haeq khoerjeq, ให้มั่นใจในตัวเอง laer aer-eu gar yagaq mae laf nawmaf. Yanr de, มั่นใจในตัวเอง teu yawmuiq taef maqngeur-a. มั่นใจในตัวเอง teu-aq, mirtsaq-euq nuinoeq-a. Kalizaq nar, ไม่ใช่มั่นใจในตัวเอง yawqhar yawqha yawduq baw-eu maqngeur. Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr yawduq baw ma nae. Aqmeq. Miqyaer-anr เรามั่นใจในพระเจ้า เราเชื่อในพระเจ้า มีความมั่นใจในพระเจ้า haeq heu beugar de. Teumirnae มั่นใจในตัวเอง laer aer-awr nae, yawqha khar noeq khar lov lof-aer, yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev geuf nar haeq teu mae. Khaqdzer nae yabi bafdzaq-eu. Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqnan canluf-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov siq. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, nuima janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. Aermawf-aq, nuima huiq huiq-aer can nar, tiqkhaeq ghae nar, aqjeq-a laer ya cawv-ir-awr, nymq janrghae janrghae-aer can nar, tiqkhaeq ghae nar, ya coq-ir taef-a. Teumirnae maqsiq, haeq heu mae, gardzaq garkawv bidov lar uqtaf, arsaq yawmuiq paq-aer maqbi saqnya-eu-aq, nuima huiq-eu, arlawq Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu taq-eu gar guiqlanq yawdzanr bif mae laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 14 deuvzaq 23 aer-eu, maqjan-eu lafkhoer kharmr-eu yawqjeq navluf iqbax mae laer aertaq. Tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, maqjan-eu lafkhoer kharmr-eu yawqjeq navluf iqbax mae. Teumirnae, saqlaer khawf Miqyaer-anr maqjan nae mr-euq mirnae saqlaer khawf iqbax mr-eu mae. Aqbyaqhaq khawf Miqyaer-anr maqjan ni mr-euq mirnae iqbax mr-euq mae. Haqgaqlar khawf Miqyaer-anr maqjan ni nuima huiq-eu mirnae iqbax mr-euq mae. Aerlawq khawf, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, aryamq nyiq pov tiqpov bif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq aryamq nyiq pov tiqpov bif-eu Miqyaer mae laer aer sheq. Haqgaqlar aqyawf nuima huiqlar-awr, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr hawteq-eu khoer, nymrpov-aq nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, aqyawf-euq nymrsanr aqma jawrgar ghofler-euq mae. Saqlar dzeurlaf ngae-aq, aqyawf jir maqjan-eu Miqyaer dawq, Miqyaer-euq tersar maqjan ni mr ghae-euq mirnae, nymrpov-aq nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, Haqgaqlar ghoflar gar hageuf naeq-eu mae. Aqbyaqhaq nuima huiq-awr Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf ni, aqyawf-euq shiqshaq nuikhanr mr-euq khoer, nymrpov-aq nuinanq nuiyu anrlar-awr, Haqgaqlar hageuf-awr nae zaqnanq tiq ghaq daefle ngae, Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Haqgaqlar khar shuif dae-anr jawr-eu khoer ghofler-awr nae janaeq ler nga. Miqyaer ngaq-anr aernaeq le-aq, nymrsanr aqma saqlar-or, ngar laeq-ir mir-a. Ngaq-anr nawq-euq uqmov bijawr naeqlaf-awq laer aer ler-euq paq. Saqlar khawf, tiqjeq maqngeur-a. Dzeur-eu jeq bi dzeur-ir-awr nae, ngar khawf iqbax shar pyaeq ma. Nawq-anr yawdoer jeq janrnaeq-eu, Aqbyaqhaq khawf, ngar khawf mae yawlaeq ghaq, nymrsanr aqda pyeuf-eu ghaq khawfni-eu, nymrkhanq lafkhoer shiqshaq nuikhanr bimr-awr nae, khar noeq khar lov lof-aer gardzaq garkawv bidov lar-eu ngaq-anr laeq-ir mir-a laer, nuinanq nuiyu taqlar-awr nae, heu tiqkhaeq sarlar maeq de. Aqjeq mirnae aernar, nuinanq nuiyu anrlar-euq mirnae, dzeurlaf ngae nuima huiq-eu mirnae gardzaq garkawv dovlar yaf-eu khawf, nuinanq nuiyu anrlar nya laer-aq, zawqjir lafkhoer muiqlar sarlar, nuisar of-eu jeq zalar, laqkhaq caer-eu jeq byanlar. Haeq teumirnae laeq-ir taq-eu jeq laeqbymr tawv peuq-awq laer aer sher. Nuima maqhuiq-aer nuinanq nuiyu anr-awq. Iqbax pyaeq-awr tsaqler dzoerler nya-awq. Aqmeq. Haeq teumirnae, nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv maqjav-eu, nymrkhanq tiqkhanq-iq maqjav. Nymrkhanq yawqkhanq navluf, nymrjir yawqjir navluf gardzaq garkawv jav mae. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer zmq mawf la? Nawq-eu paeqzaq nuisar za laqkhaq caer lmrboq ni daeftaf nya paq-aer. Teumirnae, haeq iqnan nawr guiqlanq shar caw-awq de. Guiqlanq shar caw taef-aer maqngeur sharnoeq-awq. Nawr aqjeq janrnya nga? Nawq-euq nymrkhanq teu tsaqler dzoerler-awr yawlmr-aer daeftaf jawrtaf nyani. Teumirnae, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Arlawq, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6 aer-eu, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae de. Nuima huiq gar Miqyaer cae-a. Miqyaer guirdeuv deuv-a. Aerkhawf nuinanq nuiyu anr nar, Miqyaer guiqlanq bif-a. Miqyaer cawba naeq-eu mae. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 20 aer-eu, Miqyaer maqkhaeq tsaev-ir-euq ngeuqluf-eu artof arkanq-anr maqbi khaeq tsaev-ir-aer, uqkhoeq duidui-aer dofluf-eu tsirtif-anr maq lavbif naeq-a. Tiqkawv lawr tiqpov gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer maqkhaeq tsaev-ir-aer ngeuqluf-eu artof arkanq-anr maqbi khaeq tsaev-ir-aer, uqkhoeq duidui-aer dofluf-eu tsirtif-anr maq lavbif naeq-a. De maqsiq, nawr nawq-eu daefzir khaeq-ir mawf-eu artof arkanq, artof arkanq nar baqlaer ni ghae-a. Maqsaq-anr dur gar nae yawzaq zaq-aer ghae-eu khoer, arlawq, khaeq-ir mawf-eu gar Miqyaer maqbi khaeq-ir maq lavkhaeq naeq-aer nar, tsirkhmq bif-ir mawf-eu lawr. Tsirtif-anr miqdzaq bif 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 laer jaqlaer bawbaw jav-eu khoer, maqbi bif-ir ni lavnyaef naeq ma, bidov ma laer Miqyaer aermawf-eu mae. Teumirnae nawr maqsiq nawq-eu daefzir gardzaq garkawv-eu jaqlaer bawlar la laq? Ok, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae. Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae laer sher. Oeq jeq-anr khoer tiqpov paraer ma. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv dovlar-euq khoer, maqbi dovlar ni aqjox janrnya-eu jeq lawr, aqjeq mirnae dovlar la laer dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-euq tersar-anr taq narhaq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq nuinoeq taqgeuf. Smr jeq tiqjeq, nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlar ni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima heugar lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae. De teumirnae, Miqyaer saqlaq deuq-anr taef-aer ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a. Smrmuiq smrbaw deuq-anr taef-aer ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a. Zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq-anr taef-aer ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a. Shaqzaq zanqzaq-anr khawf maqdzaw maqsawr-eu gar khawf ghawqshaq gaq mae. Miqyaer Haqgaqlar-anr ghawqshaq gaq gar nae mawrlar-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 10-anr nae, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar-anr paraer-eu, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr yawkhav-aer bimyaq bibaer lar-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer-ar. Khoerngae, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr heulof-aer paraer-eu mae. Hawsher, nymq-mr nawr aqnyir piluf-eu nga. Nawr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Irsaqmeqlar laer yamyanr naeq-eu mae. aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer nawr shaqzanq naf-eu gar yagaq-eu mae. Aqyawf-aq, bawrtsanq-eu manqtanqlav lof-aer pyeuf taef-a. Aqyawf-euq aqlaf, aqcawq yawqghaq navluf-anr muir-awr, aqcawq yawqghaq navluf-eu aqlaf khawf aqyawf-anr muir taef-a. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq dawqtawvluf-anr nae dawrnaq-aer jawr taef-a. Hae, Haqgaqlar-or, heugar jawr nae taqshir. Irkanr ghofler-awr nae zaq ciqler-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-awq. Irsaqmeqlar laer aernar, Miqyaer nae narhaq naeq-eu, Miqyaer gaq-euq mae laer aermawf-a de. Nar, zaq heughaq daefle ngae aqyawf-aq, manqtanqlav lof-aer dur taef-a. Manqtanqlav aqjeq-a, yawdeur, yawghanr yawghae, tiqdzer dzaq-anr aernar, aerdawq maqgaq ler, aerkhawf ghaq yawkhav, arlawq, cae-eu yawnya laer. Haeq teumirnae iqnan keuvni-euq Muslim tsawrhaq-euq shaevdzeuf toeqmaeq-eu tiqjeq pyeuf mae de, manqtanqlav teu. Ok, maeqhu paw. Khoerngae, Haqgaqlar aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-eu Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr, Nawr-aq, ngaq-anr hawmawr luf-eu Miqyaer laer kur-awr aer-eu, heugar ngar khawf ngaq-anr hawmawr luf-eu ghaq-anr yamawr-euq lalaq. Khoermirnae, landuq khoerduq-anr Beqlar Haiqlor laer kur-euq mae. Landuq khoerduq-aq, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Beqlev meuq-eu yawkaq-anr jav-eu mae. Khoermirnae, Haqgaqlar-aq, Aqbyaq-anr zaqyo tiq ghaq bawnaeq-euq mae. Aqbyaq Haqgaqlar nae baw-eu aqyawf-euq zaqyo khoerghaq-anr Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-euq mae. Haqgaqlar Aqbyaq-anr Irsaqmeqlar bawnaeq ngae, Aqbyaq 86 khof khawf-eu mae. Arlawq, haeqgar 86 khof khawf-eu ngae baw-eu ma-aer, 30 40 zaq maqjawr ler ni shaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer bijawr le nya mae. Aqmeq. Dae khoerjeq guiqlanq tiq huiq-aer heumyav ghaq nga. Ngaq-anr khoerghaq heughaq laer tsaq maqtsov nya nya. Zaq maqjawr le mirnae zaq bijawr le ni-euq guiqlanq sharnaeq laf laer aer ngae, guiqlanq sharnaeq ngae, Miqyaer ngaq-anr lof dawq bi noeqdov naeq-a. 200 khof heu ngae yamq-anr laqkhaq ya caer taef-a laer aernaeq-eu, heumyav ghaq byanni zaq saqlaq-or, nawr khoerlof guiqlanq sharnaeq laf-awr khoerlof aer-eu mirnae, hae, aqbur tiq ghaq ciq-eu ma, aqli tiq ghaq jawrle mae laer aernaeq laf-eu tsawrhaq jawr-a de. Teumirnae nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu taq-awr Miqyaer jan-awr nae shar nar, hae, Miqyaer arkhof khawvlar-euq gar khawf zaq bijawr le nya-eu nar, Irsaqmeqlar-euq maeqnan tiq ghaq par jawrle-a siq. Heughaq jeqbir of ghaq maqngeur-a siq. Jeqbir of-eu ghaq Aqbyaqhaq 100 khof khawf ngae jawrle-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Lawquir laer kur-a. Aquir laer khawf, aqjeq mirnae aernar, saqlar maqjan-eu mirnae uir-euq mirnae lawq. Nar aerkhawf aqcawq-aq Irtsav laer kur-a de. Irtsav khoer-aq uir-eu laer aermawf-a. Uir-eu laer aer mirnae Lawquir laer kur paq lawr, aqkaq nar beu arlawq, Aquir laer khawf. De Aquir-aq Lawquir-aq khoer, Aqbyaqhaq 100 khof khawf ngae daefle-aq. Aerlawq hawrkhawf nymq-mr Irsaqmeqlar Miqyaer gaq-awr nae, hae, Miqyaer mawrluf mae. Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf mawrnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 13 tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer mqtav nae hawka lef ngae, tsawrhaq-euq zaqdeuq dawqtawvluf-anr hawmawr luf-eu mae. Aqyawf aqyawf-euq jawrduq-anr nae mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr hawluf-eu mae. Nawq-anr khawf hawluf mae, ngaq-anr khawf hawluf mae, aer sher. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 5 deuvzaq 21 tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq garma Ya'we Miqyaer-euq maeqshi javluf-awr, tsawrhaq-euq cankawv dawqtawvluf-anr aqyawf sharnoeq sharsawr-eu mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr maqmawr-eu maqngeur-a laer aernar, aqjeq laer aermawf nya? Aqdui-euq daefzir-anr taf-eu jeq mawrluf mae dawqtawvluf-anr arlawq. Nar, Miqyaer nae ngaeqcawq-eu saqnya yawmuiq mae de. Aqdui ngaeqcawq gar aqyawf narhaq luf mae arlawq. Jaceuq deuvma 10 deuvzaq 17 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-or, nawr yawshaqzaq geufmawf-eu jeq-anr yagaq-eu mae. Nawr aqyawfmaf-euq nuima laeqhmq-awr, nawq-euq naqbawr ciqkhmr-awr narhaq naeq-eu mae. De teumirnae, teu saf maqjav-eu deuq nuinyir maqnyir khawf ghaq. Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr โทรศัพท์ ngaeqcawq-eu jeq pyeuf mae. สัญญาณ hmq maq tiqjawr-iq deuvtsaev maqbaw-a de. Byov-ir maqbaw-a, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq. Lormav deuvma 5 deuvzaq 21, 23, iqbax myaq-eu jawrduq-anr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr parmyaq dzaeqlar-eu mae. Arlawq, hae, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq lafkhoer iqbax javluf-eu law hawrkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvle-euq mae. Arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu zawr huiq-eu mae. Arlawq, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtserni ghawqshaq gaq-eu mae laer aer ngae, Haqgaqlar-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar mawrlar-eu mae. Heugar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, Miqyaer nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawrluf-eu mae. Hae, Haqgaqlar maqsiq nya de, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawrluf mir-a. Miqyaer aqyawf garkawv siqnya mae. Aqyawf nuinyir nyir-awr ghawqshar shaq-aer ghae-awr nae, aqyawf-euq nymrsanr aqma nymr-anr maqdaef coer maqdaef nanr nya laer caev-euq gar khar shuif dae-anr Miqyaer dovle-awr nae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq naeq-euq mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, Miqyaer nawq-eu garkawv yawqjeq navluf dawqtawvluf siqnya mae de. Miqyaer nawq-anr garkawv dawqtawvluf siqnya mae. Aqyawf nawq naeq-aer jawrluf-eu taef-aer maqngeur, nawq-eu garkawv yawqjeq navluf siqnya mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-anr dawrcoeni ngaeqnaeq laf-eu mae. Narhaq sher. Miqyaer nawq naeq-aer dawrcoeni, hae, Miqyaer Haqgaqlar naeq-aer jawrlawr hawr nga. Haqgaqlar-euq garkawv siqnya nga. Aqsurghaq-eu aqbur zaqkhav la? Khoerngae tiqjawr, Miqyaer Haqgaqlar-anr aernaeq-euq mae. Irkanr ghofler-awq. Nawr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf irshaq maeqlar laer myanrnaeq, aqyawf aqjox ghae la aernar, nawqli-a de. Nyiqshawr paeq huiqlar ngae manq tanqlav lof-aer dur-a de. Dawrcoeni aernaeq maqsiq, Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aernaeq laf luf la? Miqyaer-euq dawq zmq-awr nae, maqngeur nar saqlaq saqma zmq-awr nae, aqcawq zmq-awr nae, guiqlanq saflar paw-eu tsawrkhav deuq zmq-awr nae, nawq-anr dawrcoeni aernaeq laf luf gar, nawr narhaq geufluf ma laq? Haqgaqlar guiqlanq tiq huiq-aer narhaq geuf-eu mirnae maqya shir-aq. Maqya shir-eu taef-aer maqngeur, zaqyo tiq ghaq ciq-a. Zaqyo tiq ghaq ciq-eu khoer-aq, jeuqle ovle-awr nae arlawq, mirtsaq khoertav smq bymr bymr gar nae tiqbymr dawqpae pae ler luf nga laer aer nga. Muslim tsawrhaq de, teu-aq, Haqgaqlar-euq zaqyo irshaq maeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq lafju deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqjeq janr laer dawq bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer Haqgaqlar-anr irkanr ghofler-awq. Aernaeq, Haqgaqlar ghofler-euq mae. Miqyaer iqnan nawq-anr aqjeq janr laer toeqmaeq luf la? Miqyaer nawq-euq nuima saflar lafkhoer toeqmaeq luf gar maqnarhaq-aer taqghae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif gar tiq ghaq-iq maq lavtsoeq nya. Miqyaer Haqgaqlar-anr khawf guiqlanq bif-eu mae. Zaqyo bi ciq-awr nae, aqyawf-euq ov nae zaq bi jeuq bi ovle-euq mae. Guiqlanq maqhuiq-eu aqjeq la aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv, Kalizaq-anr guirdeuv deuv lar-aq ngeur mae. Ngar Miqyaer lawnmr-aq, lavcuf naeq-eu jeq-aq, nawr jir ngeur-eu jeq mae. Nawq-anr coeqlar deuqlar-eu deuq-aq, maqbi daef yaf nmr-aq ghaq beu laer noeq beu arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq aqjeq laer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a. Nar, aqjox par muiq nga aernar, iqnan khawfni de Muslim tsawrhaq khawf Miqyaer-anr siqnya larluf-a, Kalizaq geuflar luf-a. Teumirnae Miqyaer-aq, aqyawf ghawqshaq gaq-eu byan-awr yasiq tsawrganr jir byan nga arlawq. Aqdui lof-aer yawdui maqbaw-a. Ok. Teumirnae Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu garkawv-anr nae gardzaq garkawv dovlar-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq ardanq bae jeq aqjeq-a laer. Tiqkawv lof-aer aerkhar lef de tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq tersar taq narhaq nyiq jeq tiqjeq. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq-iq nuinoeq taqgeuf smr jeq tiqjeq. Nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlarni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf oeq jeq tiqjeq. Miqyaer nuima huiqgar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Arsaq saq-eu jeq. Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae. De, tiqkawv lof tur-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Or, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha tiqkawv lof-aer Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ma. Nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Haeq heugar jawr-eu ngaq ha-euq nymrkhanq lafkhoer gardzaq garkawv javluf gar, aqjeq mirnae gardzaq garkawv javluf-eu la? Tiqghaq paq-eu tersar narhaq-eu mirnae laq? Mirtsaq-eu nuinoeq geuf mirnae laq? Shiqshaq-eu nuikhanr geuf-eu mirnae laq laq? Nuima huiq-eu mirnae laq laq? Nuinanq nuiyu maqanr-eu mirnae laq laq? Aqda-or, nawr nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu anr-eu gar guiqlanq bif-eu mae laer aer mirnae, ngaq ha nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu anrlar ma de. Nuinanq nuiyu anr-eu nar, nawr zaqhuiq zaqnyir maqtser ni guiqlanq bif-eu mae. Aqbyaqhaq-anr khawf iqbax pyaeqnaeq-awr nae irtsav bijawr le. Saqlar khawf iqbax pyaeq-awr nae zaqyo tiq ghaq biciq. Haqgaqlar-anr khawf maqbi shir byov ni Irsaqmeqlar biciq-awr nae bijeuq bi ov le-euq mae. Teumirnae Aqda-or, ngaq ha laeq-ir ngae laeqbymr tawv-awr nuinanq nuiyu anrlar ngae nawr ghawqshaq gaq-awr nae guiqlanq parbi keuv nga laer khawf dzawgeuf ma. Ngaq ha-euq zawq nymrjir lafkhoer gardzaq garkawv maqbi dovlarni, bi byov-ir ni, bi cuiv-ir ni, bi teq-ir ni, Aqda-or, nawq-euq tersar bi narhaq nya naeqlaf, nawq-euq nuinoeq bi geuf nya naeqlaf, shiqshaq nuikhanr maqngeur-eu yawshawr saflar maeqnan bi cantae nya naeqlaf, nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu bi anr nya. Khoerngae tiqjawr, ngaq ha nawq-euq guiqlanq zama laer yawduq baw ma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, yawqha-euq daefzir nae ardanq bae-awr, yawqha-euq zawqjir, yawqha Kalizaq armur, yawqha pudae, yawqha tsawrjeuq, yawqha mirkhanq, mirtsaq-eu khoertav mirtsaqzaq nawq-anr siqnya lar-awr, nawq-anr dawqpae taq lar-awr, haeq nymq-mr COVID 19 nargawr teu khawfni nuinanq nuiyu anrlar-awr nawq-anr sharpov ngae tiqjawr nawr ghawqshaq gaq-awr nae bi byov-ir-awr, mirtsaq tanqkhawr jawrsar bi dovlarni nawr janrnaeq laf, mirtsaq-anr lavtaq naeqlaf. Nawr ghawqshaq gaq-awr nawq guiqlanq yawdzanr bi keuv naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq guiqlanq bi keuv lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.